Le tsy magnano angano may boribory an-tranon-drafôzana. Atsika baka gôgna aby agnano tantara. Tandrignesa. Le tantara zegny maro raha atao fa tsy hain'zare dikany. Satria amintsika fombantsika malagasy zegny raha misy olo voavy vita mbala tsara akory kabaro atao zegny. Enandrena viany hoe akory kabaro. Tantaraiko aminandre zegny izy. I kabaro zegny tamin'ny andro taloha zegny olo ohatry nataontsika io. Ka i olo tsara fagnahy. Misy jery tsy mahidy izy ary izy ka manambola ndraiky. Ka izy manambola le olo marary mandeha aminazy akao mangataka vola igny magnefa tsara tsy magnefa tsara. Ke antobavy baka tsy afaka mandeha aminazy agny magnirika olo fa mandeha mangataka vola kafa mararirary. Ke ela ny ela baka raha jiaby misy farany narary baka i kabaro i. Ke taloha tamizegny tsy endriky nisy le akory kabaro i. Ke raha fa narary kabaro i antobavy tsy afaka i baka malahelo magnirika zafiny mandeha agny. Akory manano ny kabaro narary zay ne satria malahelo fa olo ampamonjy olo jiaby amin'ny faritry avoe maramanontolo i zegny ziske olo avy an-talà zegny mandeha aminazy akao mangataka mahazo ne olo tsy hainy. I ka fa mandeha mangataka vola afa mahazo edy. Ke izy avy te tamizay ka narary kabaro. Izy narary igny loso olo jiaby baka mamangy izy akory nan'ny kabaro. Izy io mbala marary avy aleky ody avy eo akory nan'ny kabaro. Izy io mbala marary iarety ka ela baka maty dikany tsisy zegny baka maty zegny ty. Zegny nahatonga hoe i ka fa naty kabaro i mbala narary zegny farignesanjare izy tamin'ny voalohany. Ke raha fa nody izy levina mangy izy tagny izy naty igny mbola tsy regniny antobavy. Akory manano ny kabaro igny agny tsia hoy izy tamin'ny zafiny. Tsisy kony dady kabaro igny zegny naviany le tsisy kabaro naty zegny kabaro ampamonjy olo jiaby. Nalahelo olo ka hatramizao zegny mbala mahatsiaro i kabaro le soa nataony mbola magnano magnontany fa ka mahita olo voavy tsy maintsy magnano hoe akory kabaro. Tsisy kabaro mbala mahatsiaro i tsisy naty fô zegny midikany fô tafara zegny afa nitsory fa tsisy kabaro natao meky fô alahelo be izy taloha satria naty kabaro ampamonjy olo jiaby. Zegny ny tantara zava-misy ke ka misy olo magnontany andre ino dikany kabaro. Olo izy taloha olo tsara fagnahy. Ke magnanjegny zegny izy. Angano le tsy magnano angano may boribory kan-tranon-drafôzana. Angano